Oh, aphrangsi kardom pajir-iklo, lapen hako ili Karbi Karbak atum nangkerimbom Honghari anim, Honghari adhorom nangrimbom vangbomsi pini mate penap apharman la Rongker, havar Rongker, karkli ahavar tin tame padore asonsi ili Karbi Karbak atum ke peman ponlo. Lasi puthot neli ning aklong pen Rongker akardom pajir thule thotlo. Lasi netum arong tame penang an abang ke ingdeng 47 an ledunlo, havar Rongker karkli. Lason thakthaksi netum la riso ejang ahin pen penap Rongker alir alon kepidunji pura netum la isi mohor kachinep aphan netum isi kaselam do. Nanglitum aphan paklang-ikpo. Jo, la neli phi abang ke ladak ke penap ning anghang atum mesen mesen amohor chinep longpo, lake nelitum arong ariso ejang mate la klengdun klengsarpo atum ajoine, kapingkhat ajoine si mesen mesen amohor kachinep adim tame selam ponlo. Lalo, lasi. Jo, la neli phi tame kaselam abang ingtontelang riso ejang atum. Ladak mesen mesen mohor kachinepji adim abang paprekjek pen isi mesen pen kaselamji aphansi bor-i rentilo. La penap apharman aphanlo, la doan amukha tame la selam-ik laplo, lapen penap abang ke adaplo putangte arni kevanglo putangte karkli abang pangcheng-ik phitpo. Lapen lalo nangli ajat ason, ajat asai le klem, lapen nangli doctor, engineer, lapen kaprek kaprek officer tahai tame nanglitum nim mate dhorom abang chinghon nangji, lapen arnam arni aphan kardom abang nanglitum tenik deri. Lasi arnam pen, arnam ekanghon ajoksi ilitum non pirthe tame somdun longlo, lapen kaprek kaprek avarsai mesen mesen tame ilitum long-ikbomlo. Lake arnam ekanghon, arnam ekejinso ajoklo. Lasi netum tame laso mathasi penap abang havar Rongker karkli, ahavar tin karkli ason thakthaksi netum tame netum arong tame pachetongdunlo penap Arkoi pho arni abang ke. Lalo kadokave Karbi Karbak aron kirim kachinghon, hako ili Karbi Karbak pen nangkeplang aron adhorom aphan kachinghon atum do-an aphan tame neli ahin pen havar Rongker akardom pajirsi neli lamthe ington-ikkoklo, kardom.